Good morning, good morning, good morning, good morning. Oka ele pisela wala sole. Soifua manuia Amelia famuana. Wa mai oe. Ya, ole nei foi ua usu ile ngaluenga ile nei taiao. Ua whaia stua sto ina ile nei taiao. Oi, kalo fai. La kale valua lele kai ngo ole a onga. Soifua manuia. Mai o tau le nei taiao ia matango fia le tau isi o matau pitonoo I Malaysia nei Malaka le city pitosili ana lai titi ko le stete pitosili na lai titi tutonu o Malaysia a o le stete au le leipe yo au Talofa Hope Aleni ole Julai valu pole iwa ile tayo nei iwa pole sfolu tayo nei ole a fire toi foi se tato fasoa inisio mata upu tato fasoa ia matoi uso e fol tato pese al mela ia ngal fasoa mausu pese e uanga umai a wakama pese ya marga kofai fasoa o fai se malu taiao le nei taiao kitiona talimao malo soifua malo lava soifua malange ma ya tosi sila mai ola or kai mirea ngange ole or kaiao ole faso solo ku le valu ya alela kar valu ua kuai ngala sole ke arkas yang apo sole ke arkas yang apo fiu e famo e makasol wa le se mo yang apo sole ke le lo para men ku po penga ise ai ko ngol makoropo ame ton ni taiao festo malu taiao ya tato fasoa ile tulai sfulu se tam fai lava pe fai kako live so an melengal fai live if you ka upload ama ngai live tato fasoa nai mata upu manaya ta upu malie ia mata upu manaya foi tato fasoa so le wo ke I vo yang poso lele Ilo koe vai ko tene o Samoa. Kengi o Samoa. Ia ka ko vasoa ia. Ka ko vasoa I se I fali ak fo inga I mangaku ma main ko fingalo. Sarah va ai malor soifua talo falava o le Malaysian boy o ne ai o le Samoan boy o Samoan boy stama malo James e Sarah malo lava soifua malange ma so le se kosi sila mai le maka uki o le solo talo malo lava le soifua manuia James e Sarah so lau kamo James e Sarah so James e Sarah fiana ete mafuta mai New Zealand po Australia po Alaska so le fai asko kele ka ko Alaska ri malo pira soifua manuia I lau songa malo le lange ma Salah Joseph sorry tau siria vai aku uang mau ma ole
Aru ka vale whaonga ke whong. Whainga ia ko i Malaysia. Joseph Aleni, Samoan Poe. Yo. Vai si mama o mele. Kai king whanga kuais kamai king whai popo. Wa kongu mai al me whale kongu World Connection. Hope Aleni. E whai si mama o mako mau kilang. Ya, au kilani, whai si mau. E a fōi. A lele aku mako inge I Kuala Lumpur e alu iau kilangi. E sefulu tasi tu la, sefulu ma tasi tu la. Ai a saula ma iau kilangi e alu anga ilunga. Inga sau inge I Kuala Lumpur. E sefulu I tu la. Wellington. Talo whai. E se toa whinena ina I Wellington, ma se toa luama sa whanau. Yeah. So if I yala si mamao si mako pikongu, if I si mamao si mako pikongu, ai awana ingalo tato fasoa ona tam fire live eu su valkako pes e kako fasoa ye kofole aso mar pes suisu yam ka upe usu kako pes e vai aku au kera kulo samo failo msa fa il peset. Woi. Mana ya mertau ni tayau. Alva so piscina ya mato, mato fa moi. Ilas Faraile Malastona. Osea onga malanga mai Thailand. Le faila mato talonga Lastonai. Ia ma o le astona I foi o le a whamanatu ai le tolus futa sanga talu on whawai se mato polisi I nei Malaysia. Malo Eric, malo Saifua. Ia, o le apisi ai la le astona. Ia, o mea umalawa o ngaluenga alava tite ma fe au o tofia ai lo tangata e te ngalue ai au alava e te wha vai o so se ngaluenga lava ia au ane o tātou wa ai mawalalo ia tātou wha alo e so se ngaluenga awa o le atua lava na ia fua I mai ia tiute Taleni fua I mai ati tātou. Ia, o tātou ngalulua I malfa maoni. Whamaoni mea iti e te pule foi I mea whiololo. Whamaoni mea iti pule foi I mea tele. Ia, lela o kui le aonga. Po se meo le lua I tula Fastai te le lava milia whamoana I kolokolo ar ka vale si au tāma Kolokolo ar ka vale Manaya nai mata upu o le atatu whasoa I le tai au nei Pea umana I fufuanga o le Partaiao o ngeila I le aila se vasenga o le apisila I o le malai tapinanga le malai mo talonga le Sfaraile ya o ngei voila ka uka koveanga lo le aspupu nganga uma punga ka vale solo lo fale mo malo erisista manuia foilo waso patalo fatu isia tato ainga inai Matato au lango ina au Kilani o Christchurch, Wellington, o Australia faiskele o ele mai kaua ia skeke Australia, Pretoria, Queensland, Sydney, Melbourne. Ia wa pena foi na America.
E te wati mareko ma lo lava. Aia se malu lua kai mingi ngai a o kongi si da. E lua tau sanga o whaingaruenga i New Zealand ma o ta alo ai. Ia pe tai uta fo i Samoa. Mo le tau whainga mo si o tatou awal man Samoa. Ia. Le koe o koe ala i ingi si da. Devron S. Malole on sa i whawhetai lava lango. E leua ol whale mai tono le aonga. Whawhetai lava lango. Ma lie whaingai comments ang ngafi. Ia ngai mea kaukari e ai. E lesi comments nga. E yang hai comments. O kasi ma lie Desmond Pango. Des was here. Malos soifua. Ya. Tanto toi wheloa i tūlai. O le tūlai sfulu nei matou. Po le iwa foi. Po le afa foi o le valu. Ale a whaia tuais tatou whasoa inai mata upu maalie. Ia, manai mata upu o ngaonga foi a tatou whasoa ai. Ia sila fia foi. O tatou whasoa. E whanga sa o lava e so i tonu lava le mata le niu. E le whaalo aloa lava o tatou tala i le au corrupt le iai. Ia samunda. E pingi sa awame a musmat whasoa a. Whaftai lava langlongo mai. Jocelyn bang au. Yes, Auckland is freezing. Oh, kai manga ia. O mako ular makua i vevela. Peni na sua, malor soifua. Chris Charles, malor soifua. Ole a whangata i tatou live. Se o waso aku kongo le ofisa o koloki. Ia, ngau tatou toi wheloa. Ilo la, ia la tau whai live atu tatou mea ila so ile. Po le sesi tu la mle afa. Ale auso e whakako pese. E o vai kako o me lela ia ingot pa mausu pese. La fai Michael Jackson o vele mea. Ai alof tele atu